Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Yeni bir ekonomi videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomuz içerisinde doları değerlendireceğiz. Ayrıca Türkiye ekonomisi için korkutan bir tahmin geldi. Dolar kurunda 95 TL beklentisi olan bankanın açıklaması var. Bu bankanın açıklamasına da sizlerle birlikte burada değineceğiz. Altını yorumlayacağız. Hemen hemen BIST 100'ü yorumlamaya çalışalım. Dolar Türk lirasını yorumlamaya çalışalım. Bitcoin'e gene video içerisinde bakalım. Kısa kısa euro olsun, sterlin olsun hepsine bakacağız sevgili dostlarım. Gümüşe de gene bu videomuz içerisinde yer vereceğiz. O yüzden dikkatli bir şekilde dinlemeniz gereken bir video olacak. Ben videoya geçmeden önce 100.000 aboneye kanalımızı sizlerle birlikte taşıyacağız arkadaşlar inşallah. O yüzden kanala yorumlarınızı, beğenilerinizi ve paylaşımlarınızı eksik etmezseniz de çok sevinirim sevgili dostlarım. Evet, Standard Chartered'ın yapmış olduğu Türkiye ile ilgili rapor var arkadaşlar. HSBC Bank'ın yapmış olduğu dolar Türk lirası ile ilgili tahminler var. Gene Alman Deutsche Bank'ın yapmış olduğu ve yenilediği yeni tahminleri var. Bu tahminlere sizlerle birlikte burada yer vermeye çalışacağız. 08.08.2023 saat 19.30 itibariyle arkadaşlar videomuzda hemen dolar Türk lirası tarafıyla başlayalım. TÜİ'nin açıklamış olduğu enflasyon verileri. Evet, enflasyon verilerinin ardından Enak'ta bir enflasyon verisi açıkladı ve arkadaşlar TÜİ'nin yapmış olduğu enflasyon verisiyle birlikte dolar Türk lirası tam 27 lira 80 kuruş civarına doğru bir yukarı yönlü atak sergiledi. Tabi gene Merkez Bankası her ne kadar da Hafize Gaye Erkan'ın yapmış olduğu açıklamalarla birlikte dolar kuruna müdahale etmeyeceğiz şeklinde açıklamalarda bulunsa da gene arka kapı satışlarıyla birlikte dolar TL kurunun tekrardan 27 TL seviyesinin altına gelmesine sebebiyet verdi. Bugün itibariyle baktığımız zaman 27 TL'nin de arkadaşlar tekrardan zorlandığını görüyoruz. Şimdi dolar videomuza tekrardan geçeceğiz. Hemen altın tarafına geçelim sevgili dostlarım. Ons altın ve gram altını hemen bir değerlendirme yapalım. Ons altın tarafında özellikle 1920 dolar. Evet, 1920 dolar benim için burası önemli bir yer, önemli bir bölge arkadaşlar. 1920 dolar seviyesi. Bu 1920 dolar seviyesinin üzerinde kalması buradaki hareketin çalışması anlamı taşıyacaktır ve tekrardan yukarı yönlü ons altın tarafında yukarı yönlü hareket beklentim var. Biliyorsunuz 1980 dolarla 1920 bantları arasında ons altının sıkışacağı ile ilgili bir öngörümüz vardı ve buradan sonra yönün tekrardan 2100 dolarlar seviyesine doğru ons altında yukarı yönlü evrileceği yönündeki tahminlerimiz ve yorumlarımız var ve beklentilerimiz doğrultusunda şuradaki ters omuz baş omuz formasyonu içerisinde altının onsundaki hareketlerin devam ettiğini görüyoruz. 1920 dolar gerçekten önemli bir seviye. Bunu ons altın tarafında sizlerle birlikte takip edeceğiz. FED artık atacak kurşunu kalmadı arkadaşlar. Faiz tarafında bir faizlik kurşunu daha var. Bunu kullanır mı kullanmaz mı bilmiyorum. Ama 2024 yılı içerisinde artık FED faiz indirimlerine başlayacaktır diye düşünüyorum. Gram altın tarafı hemen 1715 lira seviyesine kadar bir yükseliş yaşadı. TÜİK verilerinin ardından. Oradan sonra tekrardan dolara özellikle olan müdahale ve altının ons tarafındaki geri çekilmeyle birlikte orada da geriye doğru bir hareket gördük sevgili dostlarım. Şimdi 1670 TL'ler civarında fiyatlanan bir sizlerle birlikte burada gram altın görüyoruz. Bu 1700 lira seviyesi gram altında önemli bir seviye ve aşağıda da 1650 TL'ler civarı. Gram altında ons bazlı olarak 1920 dolar seviyesi. Bakın 1920 dolar ons altında bir dip seviye olarak kabul ettiğimiz bir bölge olursa bizler özellikle dolar Türk lirası tarafında da 27 lira 80 kuruş seviyelerini gördük arkadaşlar. Bakın 27.80'e iğneyi attık. 1920 dolar da şurada gördüğümüz ons altında beklentilerimiz dahilindeki bir dip seviye şeklinde gerçekleşecek alan ise
bu tahminlerimiz gerçekleşir ise arkadaşlar buradan tekrardan ons altın ve dolar Türk lirası hareketiyle birlikte ilk etapta 1750 Türk lirası ve onun üzerinde de 1800 TL civarına doğru gram altında sizlerle birlikte bu yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini bekleyebiliriz. O yüzden altın tarafındaki arkadaşlar da dikkatli olsunlar. Gerçekten kritik bölgeler içerisindeyiz. Hareketin tekrardan yukarıya dönebilmesi için ise bu 1920'nin üzerinde kalıp 1980'e doğru tekrardan hareket etmesi ons bazlı altının şart. O yüzden buralara dikkat edeceğiz. Evet, dolar Türk lirası tarafına tekrardan dönelim. Dolar Türk lirası tarafında yukarıda 26.90, burayı sizlerle birlikte önceden de belirlemiştik ve çok kritik bir seviye olduğunu, Merkez Bankası için kritik bir seviye olduğunu söylemiştik. Fakat TÜİ'nin açıklamalarıyla birlikte 27 lira 80 kuruş. Buradaki direnci de daha önceden sizlere vermiştim. Hiç kimsenin tahmin edemediği dirençleri özellikle burada Başkan 35 kanalında sizlere sunmaktan da mutluluk duyuyorum sevgili dostlarım. 27.80 gerçekten önemli bir direnç bölgesi. Fakat bu direncin yakın zaman içerisinde yukarı yönlü kırılıp beklentim olan 32 TL civarına doğru dolar Türk lirasında hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Tabii bu benim kendi düşüncem. Birazdan Standard Chartered'ın, HSBC'nin ve Alman Deutsche Bank'ın tahminlerine de burada sizlerle birlikte gireceğiz sevgili dostlarım. Hemen bir BTC-USD paritesine bakalım. BTC-USD paritesinde de beklentisi olan arkadaşlarımız var. Burada benim özellikle BTC paritesinde 28.400 dolar seviyesine dikkat çektiğim önemli bir alan vardı. Bu 28.400 dolar seviyesi üzerinde BTC-USD paritesinde hareketler olduğu sürece korkmaya gerek yok. Fakat şu aşağıya doğru inen çizgiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Şu trend çizgisinin üzerine BTC-USD paritesinin atması şart. Burada bunun yukarı yönlü atması, yani 29.000 dolarlar seviyesine doğru bir hareketin gelmesi bu düşenin yukarı yönlü kırılması anlamı taşıyacaktır. Uzun vade beklentim, bakın BTC-USD paritesinde hala değişmiş değil. Ben 52.000 dolar seviyesine doğru BTC-USD paritesindeki hareketlerin devam edeceğini düşünen taraftayım. 28.400 üzerinde kaldıkça 35.000 dolar seviyesi de hala da orta vadede göz kırpan bir BTC-USD paritesi olarak devam edecektir. Evet, dolar Türk lirası tarafında Standard Chartered, HSBC ve Alman Deutsche Bank'ın tahminlerine yer vereceğiz demiştik ve 95 TL beklentisi olan Standard Chartered'ın açıklamasına da birazdan geleceğiz. Önce Alman Deutsche Bank'ın analistlerinin yapmış olduğu dolar Türk lirası için 2023 yılı sonu için 27 TL hedefleri vardı arkadaşlar. Bu 27 Türk lirası hedefini 32 Türk lirasına yükseltmiş bir Alman Deutsche Bank görüyoruz. Tabi bakın 32 TL Alman Deutsche Bank daha yeni yükseltmiş durumda. Biz bunu sizlerle birlikte daha önceden dolar Türk lirasında 32 TL'ye doğru bir yükseliş olacağını, ayrıca Alman Deutsche Bank arkadaşlar 2024 sonunda dolar TL'de 35 TL'ye doğru da beklentisini yükselttiğini açıklamış. Benim beklentim yıl sonuna doğru dolar Türk lirasında 36 Türk liralarının görüleceği. Tabi önce 32 TL, ardından da yıl sonuna doğru da 36 TL civarına doğru dolar Türk lirasında hareketlerin devam edeceği yönündeydi. HSBC ve Deutsche Bank'ın özellikle yapmış olduğu tahminde ise 2024 yılı sonunda onlar 35 TL civarlarına doğru bir fiyatlama bekliyorlar. Zaten 2023 yılında da 27 lira olan beklentilerini şu an 32'ye yükseltmiş durumdalar. HSBC ise arkadaşlar müşterilerine gönderdiği bir yatırım notunda ise 2023 dolar Türk lirası beklentisini 27 TL'den onlar da 29 seviyesine doğru çıkartmış durumdalar. Onlar da 2024 yılı için 32 TL seviyesinde özellikle tahminlerini yükseltmiş durumda. Beklentileri de dolar Türk lirasının 2024 yılı için 32 Türk lirası seviyesine çıkacağı yönünde. Standard Chartered dediğim gibi arkadaşlar onlardan uçuk bir rakam geldi. Onlar uzun vadeli dolar kuru raporu yayınladılar. Standard Chartered'ın yapmış olduğu uzun vadeli dolar Türk lirası tahmini ise 2023 yılı için 28 TL olarak arkadaşlar tahminlerini veriyorlar.
Gerçi şu an 28 TL'leri görmüş durumdayız. Onlar ama 2023 yılı için 28 TL tahmininde bulunmuşlar. 2024 yılı için tahminleri 30 TL'den 40 TL'ye yükseltiyor. Arkadaşlar bakın 2024 yılı için 30 liradan 40 TL seviyesine tahminlerini yükseltmiş durumdalar. 2025 yılı için tahminleri ise dolar Türk lirasında 55 TL civarlarının görüleceği yönünde. 2026 yılı sonu için ise 75 TL ve Türkiye ekonomisi için gerçekten korkutan bir tahmin. 2027 yılı içerisinde ise arkadaşlar dolar Türk lirasında 95 Türk lirası civarlarının görülebileceği ile ilgili uzun vadeli Standard Chartered'ın yapmış olduğu bir rapor mevcut. Standard Chartered'ın yapmış olduğu rapor uzun vadeli bir rapor olduğu için yıllık özellikle ben tahminlerimde bulunuyorum. Geriye dönük yıllık tahminlerimizi de izlerseniz hemen hemen %100'e yakın bir yıl içerisinde dolar Türk lirasındaki beklentimiz olan analizlerimiz ve videolarımız var. Gene yılın sonunda bir beklenti yaparız ama bu yıl için tahminimiz 36 TL idi. Biz başkan 35 olarak ben hala da yıl sonu beklentimi 36 TL civarlarındaki dolar kurunda koruyorum. Ekonomide Eylül ayı içerisinde açıklanacak bir ekonomik program olacak. Bu ekonomik programa bakacağız. Şu an için şansımız Hafize Gaye Erkan ve Mehmet Şimşek gibi iki işi bilen uzmanla çalışıyor olmamız sevgili dostlarım. Bakalım inşallah bu kur korumalı TL mevduat tarafında da biriken özellikle paranın doğru yönlendirilebilmesiyle birlikte buradaki paralar dolar ve altın tarafına kaymaz ise belki ekonomide tekrardan bir soğuma süreci içerisine girecek bir süreci yaşayabiliriz. Euro Türk Lirası tarafına baktığımız zaman Euro Türk Lirası'nda da gene 30 liralar seviyesi görüldü. 30 liralar seviyesinin altında bir fiyatlama ile birlikte Euro'da aşağı yönlü hareketler şu an için izlesek de bakın şu bölge önemli bir bölge haline gelmiş durumda. Özellikle 29.08 burası bir destek konumunda. Yukarıda da arkadaşlar bir tepe. Bakın şu tepe seviyesi 30 liralardan geçen bir seviye. Yani bu iki seviye arasında sıkışmış bir euro. Tekrardan yukarı yönlü hareketin başlayabilmesi için ise şu 30 TL seviyesinin yukarı yönlü kırılması şart. Benim Euro TL'de zaten yıl sonu için beklentimi hepiniz biliyorsunuz. 38 TL'ler civarına doğru Euro Türk Lirası'nda da yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünen taraftayım. Özellikle ECB'nin arkadaşlar Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırımlarına devam edeceğini, çünkü buradaki enflasyonu sürecin daha hareketli olduğu, ABD enflasyonundan farklı olarak daha bir sert şekilde yukarı yönlü tekrardan dönebilme ihtimali olacağından dolayı Euro'da yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Paritenin 1.09 seviyelerinde şu an için olması Euro dolar paritesinin arkadaşlar ilerleyen günlerde tekrardan yukarı yönlü evrileceği yönünde düşüncem mevcut. O yüzden şu an hala aşağı yönlü bir parite beklentisi olsa da yukarıda bakın 1.10 seviyelerinin üzerine doğru atacak bir parite ile birlikte tekrardan yukarı yönlü Euro dolar paritesinin dönme ihtimali var. Şurada gene sizlerle yakından izlediğimiz bir formasyon oluşmuş durumda. Bakın şu formasyonu biraz büyüteyim. Bunu da çözebilen arkadaşlarımız gayet güzel çözüyorlar. Ama aşağı yönlü de 1.0870 potansiyeli hala da mevcut arkadaşlar. Euro dolar paritesinde. Şurası 1870, yukarıda da 1.0970 seviyelerinde bir hareket hala da şu kanal içerisinde gerçekleşebilir. Euro'daki hareketlerin tekrardan sertleşebilmesi için ise 1.0970 üzerinde arkadaşlar şu direncin üzerinde kapanışlara ihtiyacı var paritenin tekrardan dönebilmesi için. Ama ilerleyen zaman içerisinde ben döneceğini düşünüyorum. Euro'nun dolar karşısında tekrardan değer kazanma ihtimali olacaktır diye düşünen taraftayım. Gümüş, evet gümüş. Gümüşte gerçekten yatırımcısını çok feci bir şekilde baymış durumda. Ama şu an itibariyle ben baktığım zaman altın mı, dolar mı, gümüş mü derseniz yatırımı özellikle uzun vadeli yatırım düşünenler için gümüş yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla
iyi seviyelerde duruyor sevgili dostlarım. 23 lira 70 kuruş hala da yükselen trend çizgisinin geçtiği alan içerisindeki hareket. Bu 23.70 üzerinde kalındıkça arkadaşlar yukarı yönlü hareket yeniden şurada gördüğünüz bakın 27 dolar seviyesindeki hedefine doğru kendini götürecektir. Grafikte de belirttiğim gibi bu kanal içerisinde hareketler devam ediyor. Bir sonraki yükseliş hedefinin de gümüşün ons tarafının 27 dolarlar seviyesi olacağını düşünen taraftayım. Gram gümüş tarafına baktığımız zaman oradaki fiyatlamanın da henüz çok ucuz olduğunu ve gram gümüşün zaten 23 lira hedefimiz vardı. O da 23 TL hedefine doğru yukarı yönlü hareketlerine devam edecektir ve beklentilerim de bu yöndedir. Evet, sizlerle birlikte kısaca piyasalara baktık. Bir değerlendirme yapmaya çalıştık sevgili dostlarım. Bu video içerisine BIST 100'ü de koyacaktım ama BIST 100 borsa analizinde başka bir videoda ayrıyetten yapalım sevgili dostlarım. Şu an fazla da vakit almasını istemiyorum videomun. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.